Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi sama aneh. Jantuk yang gak ada duanya. Ini hari Jantuk membacain coretan tangan saya. Judulnya Salah Sangka. Ini untuk orang-orang pangkalan terutama. Semoga bahagia selalu, sehat, banyak rezeki. Orang-orang pangkalan, oke. Salah sangka. Sepi amat sewa hari ini, ha. Udin ngomong sama sesama tukang ojek pangkalan yang ada di perapatan Sasak. Temennya Uud nyaut. Au, gue juga baru narik dua kali. Mana deket-deket. Enak lu mah udah narik. Lah gua belum. Sama sekali, kata Jali. Sembari ngopi. Sewa lagi sepi, kegiatan di pangkalan cuma ngopi ama ngerokok. Ntar ujung-ujungannya pada ngutang di warung yang ada di pangkalan. Lagi enak-enak ngopi ada sewa. Nenek-nenek. Minta dianterin ke Kampung Baru 5. Gang 5 dah persisnya. Tuh sewa, siapa yang mau bawa? Kata Udin. Jali nyaut. Gua dah. Biar nenek-nenek ya nenek-nenek dah. Temennya ketawa. Denger Jali ngomong. Nggak lama Jali kembali. Langsung ngomong. Mayan. Bukannya alhamdulillah, kata Udin. Iya. Maaf, gue ilap. Alhamdulillah, kata Jali. Nah gitu Jali, kata temen-temennya. Din, gua mau nanya ama lu nih. Kata Jali, nanya apaan? Jawab Udin, sembari nyundut rokok yang mati lagi diisep. Begini, kali umpama lu dapet duit, apa lu kasih bini lu semua? Apa bagaimana? Tanya Jali. Ya kagak semua gua kasih dia. Nih, umpamanya gua dapet 100 ribu. Gua ambil dulu gua buat beli rokok, sisanya baru gua umroh. Buat umroh. Kata Udin. Jawab pertanyaan Jali. Hah? Jali kaget. Alisnya naik. Jidatnya mengkerut. Din, Din, lu jangan bercanda. Ngimpi lu. Orang-orang kayak kita jangan ngimpi, kata Jali. Lah, siapa yang bercanda? Kalau lu kagak percaya, lu tanya noh bini gua, si Umroh. Udin jelasin perkataannya. Uud temen ketawa. Ampe geli banget. Jali, Jali, bininya Udin namanya Umroh, kata Uud. Udin kagak ketawa. Menjep doang. Sedangkan Jali cuma godeg seraya berkata, suwek banget. Kira-kira sampai di situ. Perkaranya dia bukan umroh mau naik haji. Umroh itu nama bininya si Umroh. Ada-ada aja cerita ya. Sampai di sini dulu. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.